Пулас профессие суйлама пулӑшас, ялта юлма илӗртекен майсем пирки каласа кӑтартас тӗллевпе Ял хуҫалӑх министерствипе Чӑваш патшалӑх аграри университечӗ ачасемпе тӗлпулусем ирттерет. Вӗсенчен пӗрне Елчӗкри пӗтӗмӗшле пӗлӳ паракан вӑтам шкулта йӗркелерӗҫ. Аслӑ классенче вӗренекенсен кӗҫех яваплӑ утӑм тума тивӗ. Ҫавна май ҫакӑн пек тӗлпулу вӗсемшӗн питех те усӑллӑ. Аграри университечӗн ректорӗ Андрей Макушев ачасене аслӑ шкул пурнӑҫӗ пирки тӗплӗнрех каласа кӑтартрӗ. Студентсене аталанма майсем анлӑ. Пурлӑхпа техника никӗсне ҫирӗплетсех пыраҫҫӗ. Ӑсталӑха вара ҫамрӑксем агропромышленноҫ предприятисенче туптаҫҫӗ. Андрей Макушев сӑмахӗпе, пӗр вӑхӑт ял хуҫалӑх енӗпе пӗлӳ илес текенсен йышӗ пӗчӗк пулнӑ. Халӗ лару-тӑру улшӑннӑ, конкурс пысӑк. Кунта шкул ачисемпе тӗллевлӗ ӗҫленин тӳпине палӑртмалла. Кашни районтах халӗ агроклассем пур. Елчӗкри шкулта ӑна 2017-мӗш ҫулта уҫнӑ. Ачасене аграри университечӗн преподавателӗсем вӗрентеҫҫӗ. Унсӑр пуҫне вӗсене ял хуҫалӑх предприятийӗсене экскурсие илсе ҫӳреҫҫӗ. Ҫавӑн пекех аслӑ шкул паракан стипендие те тивӗҫме пулать. Паянхи кун ялта пурӑнма хӑтлӑ, илӗртӳллӗ майсем ҫителӗклӗ. Ку тӗлӗшпе патшалӑхӑн ятарлӑ программа та пур. Кун пирки ҫамрӑксене ял хуҫалӑх министрӗ Сергей Артамонов каласа кӑтартрӗ. Кашни района тухса ҫӳретпӗр, кашни районта выпускниксемпе тӗл пулса калаҫатпӑр. Никам шкул пӗтерет. Ялта пурӑнма паянхи кун лайӑх ӗҫлесе пырсан, тӑрӑшса ӗҫлесе пырсан пӗрре те начар мар. Эп мӗнле шутлап, Ял аталанса пытӑр тесе, ялта йӗркеллӗ пурнӑҫ пултӑр тесе пире ял хуҫалӑхӗнче ӗҫлекенсем кӑна кирлӗ мар. Вот эпир калатпӑр пурте, надо создать комфортные условия на селе. Ну и постоянно лидер. Сӑмахпа пурте калатпӑр эпир ӑна. Паянхи кун пире 140 специалист кирлӗ. Эпир вӗсене тупа ҫитес вӑхӑтра. Унсӑр пуҫне ялсенче тухтӑрсем, вӗрентекенсем тата аслӑ пӗлӳллӗ ытти специалистсем ҫитмеҫҫӗ паянхи кун. Ҫавна май пулас профессие суйланӑ чухне ҫакна шута илме сӗнчӗ Сергей Артамонов министр. Ӗҫ условийӗсем халӗ лайӑхланса пыраҫҫӗ. Хуҫалӑхсенче ҫӗнӗ технологисем усӑ кураҫҫӗ. Ялсене аталантармалли программа пулӑшнипе шкул, культура ҫурчӗсене ҫӗнетеҫҫӗ, шыв, газ, ҫутӑ кӗртеҫҫӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Екатерина Фомина, Вадим Владимиров.